Om Swastiastu. Dumugi sareng sami ngemulihan kerahayuan lan kerahajengan. Titiang mawaste Komang Ayu Sri Wahyuningsih jagi ngicening pepelajahan basa Bali inde materi aksara Bali lan pengangge aksara. Ring materi aksara Bali lan pengangge aksara wonten kompetensi dasarnyane inggih punika mengaplikasikan struktur bahasa Bali jenis-jenis aksara Bali. Indikatornyane menjelaskan jenis-jenis aksara Bali beserta gandungannyane dan menjelaskan penerapan pasang aksara Bali dalam menulis kata utawi kalimat. Ngiring uratiang napi nike aksara. Aksara tegasipun lambang suara utawi gambar suara. Aksara punika wonten aksara Latin lan aksara Bali. Selanturnyane soroh aksara Bali. Sane pertama aksara Urastra inggih punika aksara sane kanggen nyuratang basa Bali lumrah umpami kruna urak, pipil, pengeling-eling miwah sane liyana. Nah niki kebaos aksara Urastra sane pertama ha, ne, ca, ra, ka, da, ta, sa, wa, la, ma, ga, ba, nga, pa, ja, ya, nya. Panturnyane indek gantungan miwah gempelan. Niki kebaos gantungan a, niki gantungan na, niki gantungan ca, niki gantungan ra, niki gantungan ka, niki gantungan da, niki gantungan ta, niki gempelan sa, niki gantungan wa, niki gantungan la, niki gantungan ma, niki gantungan ga, niki gantungan ba, niki nga, niki gempelan pa, niki gantungan ja, niki gantungan ya, niki gantungan nya. Kelanturan indek pengangge aksara ngawiten saking pengangge suara. Pengangge suara inggih punika lambang aksara sane ngawinang aksara wianjana utawi konsonan, mesuara utawi vokal. Nah niki pengangge suara sane pertama puniki niki tedong, mesuara niki a. Nah, niki ulu, mesuara niki i, niki suku, mesuara u, niki taleng, mesuara e, niki taleng tedong, mesuara o, niki pepet, mesuara e. Turan malih indek pengangge ada suara. Pengangge ada suara inggih punika gantungan sane maangge dados vokal miwah mesuara luluh minekadi nania. Niki contoh kruna nyane sekadi tabia, niki guong contoh kruna nyane sekadi keranjang, niki gantungan le, niki contoh kruna nyane klangsah, niki suku kembung contoh kruna nyane sekadi buluan. Selanturnyane indek pengangge tenganan. Pengangge tenganan puniki wantah pengangge sane mawit saking tenganan wianjana inggih punika cecak mawit saking aksara eng, surang mawit saking aksara er, bisah mawit saking aksara adag-adag keanggen ngematiang utawi negul aksara. Contoh krunanyane sekadi
sawung niki ring ungkur kruna niki patut nganggen cecak. Niki wenten kruna ceng-ceng, niki duaning madue suku kata sane patah patut ang di tengah niki kegentoset antok cecak. Niki contoh kruna sarwa niki niki nganggen surang, niki sawah ring ungkur kruna niki kegentosen antok bisah. Yening bisah niki di tengah niki tanda dos patut bisah niki kegentosen antuk aksara A. Selanjutnya nih bulan ring ungkur kruna mangde keanggen mati yang aksara niki ngangge adeg-adeg. Selanjutnya nih indek soro aksara sane kaping kalih indek aksara swalelite. Aksara swalelite aksara sane keangge nyuratang bahasa Kawi miwah bahasa Sanskerta. Aksara suara sekali puniki aksaranya nih ya. Niki akara. Niki ke bawah akara. Niki akara dirga utawi a panjang. Niki ikara. Niki ikara dirga. Niki ukara. Niki ukara dirga. Niki kara, niki ai, niki kara, niki kara dirga. Selanjutnya nih aksara swalelite wianjana. Aksara wianjana utawi huruf konsonan kekepah dados 5 warga aksara. Ini kadi kantia, talawiya, murdania, dantia, miwah, ostia. Niki aksaranya nih kantia. Niki suaranya nih ring tenggorokan. Niki aksaranya nih ka, ga, nga, talar wisarganya nih Sane kaping kalih talawiya. Talawiya niki aksaranya nih ca, ja, nya, ya, talar sesage. Niki talawiya suara langit-langit lembut. Sane kaping 3 murdania. Niki suara langit-langit keras. Wenten aksaranya nih ta, niki telatih, niki ta, th, niki de madu, niki dh, niki de madu, niki ne rambat, niki ra, niki sesapa. Ke ring murdania nggih langit-langit keras. Selanjutnya nih dantia. Dantia niki suara gigi. Aksaranya nih ta, niki tetawa, th nggih. Niki da, niki dh de madu, nggih. Niki na, niki la, sa. Tani kaping ungkur niki ostia. Niki suara ring bibir. Aksaranya nih pa, niki pe kapal, ba, niki ba berkembang, ma, talar wa. Selanjutnya niki contoh penyuratan kruna nyanyi. Niki wenten desa. Se niki nganggen sesage. Wenten talar bakti. Niki nganggen berkembang. Talar wenten talar sane lianan nggih. Contoh indek aksara swalelite. Selanjutnya sane soroh kaping 3 indek aksara modre. Aksara modre punika kebaos aksara suci. Santukan aksara punika
keanggen nyuratan indek kediat nikan sekadi rerajahan kulap-kulap miwah sahananing perlambang ring upakaryatni. Aksara modre santukan pinake perlambang utawi simbol dadosne nenten keni untuk ngewacen. Nggih wanta sapunike titiang presiden nagingin indek materi aksara Bali lan pengangge aksara pemuput atur miring ajegan basa sastra lan aksara Baline mangde budaya Baline tata aja. Puputan titiang untuk para mesanti. Om Santi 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 Om.